Ekseriyetnen siziñce bu yapılğan repressiyalar, bu bitmegen tintüv dalğaları, olar işğal etilgen Qırımdan tamır halqnı böyle sürgün, mecburiy sürgünlikke itermek içünmi yapıla, qorqutuv içünmi yapıla ya da başqa bir maqsatlarnı taqip ete işğalciler? Tabiiy, qorqutuv da bar, çünki bilesizmi, bizge yaqında bir mektüp keldi, bir endi yaşı büyük, bese-belli bir qadın, böyle bir faal cemaatçı özüniñ anda rayonında, gazetinde teşviqat etkende böyle sualler bere ekenler, ya biz Qırımğa yazılsaq, bizge bir şey olmazmı, dep. Tasavvur etesizmi, ne derecede insanlarda, bazılarında, episinde degil tabiiy ki, qorqu bar. Ya da qorqu olsa da, o, belkim, çoqusında özü içün degil, gençler içün, balalar, torunları içün bu bar. Ebet, olar, ne deyim işte, siyaset nege kele bile, men endi ayttım, eñ böyle bir saqınğan ve belki de qorqqan soyu da bar ve böyle alda qorqmaqnıñ, ne deyim işte, ayıp tarafı da çoq yoq. Bir taraftan, ebet, siz aytqan dayın, Qırımnı terk etme fikirine ketirmek bazı bizim vatandaşlarımıznıñ, a qalğanlar da azçıq qalsa, mına, öyle laflar yüre, demek, mına, mında endi bayağı adam ketirildi, belli, yüz biñlernen, ve biz eksilemiz, olar çoqlaşalar. Bunıñ neticesi ne ola bile? Ebet, bugün-yarın olmasa, amma bir on beş, 20, eksik, ziyadece yıldan soñ, işte, kene de şu olar er vaqıt ümüt etken assimilâtsiya neticesi. Yani, ebet, dayanmağanlar ketecek, dayanğanlar assimilâtsiya olacaq. Belkim bu siyasetniñ maqsadı, belki degil, işte, maqsat budır, ebet, budır.